Joto ang YouTube channel nai tongnai rao joto no khakchang sao phi jao. Tini khe aini mphaiyong keha Kanhmun no tongnai Lalnunthara hing ou, hing khe bini mung khe bung tini khe thoi thanng ja mi. Aro mi tini khe bini thoi thing yo video sa lai ye tini se mamsing khe bo yakgra wo nai ye tongmai nai khe ye memory khe ye snam tini sei. Khe taoh jora wo khe chung bung thoimo ni somoi yo aro ni mondoli rao bai khe khomlai tong ou, khe nang nai nuhmai nai. Khe bo ni video no ang tuisa ye tini ba panda wo siphlai tongmai nai bung thoimo ma. Nai yakgra wo bini bsa mtui pho nai tongmai nai bo panda wo ang bo video vlog snam tini sei. Khe je jon nai tongnai rao no pho, Chumi zawh chuan a unaute awm ang ang lo inrin nghal ni sela. An sawi a ni. Tlawmngai takin ka rawn laksak a ni. Taoh khe chung photo lalai pai phi ja ye, uchih khe jang mangkhor chung thannglai nai. Mangkhor bai khe 1 kilometer long nai, hing thanng nai bo lama dei. Khe chung taoh wo hinglai tong ou, chung mangkhor wo thanng nai, hing khe mangkhor zaga rao wo nang nai tong di, aini video wo. Bo khe line se, line ni jang sasi thanng nai, jang khe mangkhor se, mangkhor area. Khe chung taoh wo mangkhor thanng sa nai. Ada chingkhlao phai tong, himba chung skang ong tong, khe nang nai tong di. Watoi pho phai thoh phi mi. Borok khe ang saunai rao se jang delta side thangnai, borok pho tre bini rao no pho mo hana. Khe taoh chung thanng ye tong ou. Khakchang boro, taoh khe chung finally chung zaga souhphai ha. Hing khe chung kare lai tong ou, bo no ang khe no kare tong ou. Ang khe video la tong mi, ang khe nang khe slai ya. Khe chung nai tong di nao. Phai phai tong ou, hing khe nai di chung khe tong phi ou, ang bahanao chung rao. Khe chung zaga wo souhphai lai ha, chung boro ni kare ye, bo no hakhor tongnaimo tini phi nai. Khe tini khe watoi pho saphai phi thanng mi, hing khe abo kothek song khe tini pastor se, aro ni pastor hna. Taoh khe hakhor khuising nai nai, ro ni YMA rao hakhor khuising tong ou. Ang khe video sa la tong mi, hing khe ang klau nang nai nuh nai. Bo joto khe pheli phai janaima sei. Hing khe taoh khe mphaiyong no hakhor da tei ha. Nang nai nuh nai screen wo. Khakchang phi ou ro ni YMA rao no, brao nang khrum bai ye. Hing khe chung last ni taoh wo pastor kau sanai, kau sapai khe chung phohlai, phohnai. Taoh khe chini pastor, boro ni pastor kau sanai, nang nai tong di. Lalpan a ti thianghlim malsawm rawh se. Hian chatuana kan Pa chuan unau Lalnunthara hi ropuina a kaisan tirin, vana a tana buatsaih chu a lo ruai ta a. Tunah hian ei taksa chu thlanah kan lo dah ta a. Lei chu leiah, Bible chu Bible tah changin, kan Lalpa Isua Krista zarah chuan chatuan in lei turin ta a ni. Aw Lalpa, kan Pathian, tunah hian he thlan hmun khawhar tak atang hian nang chu kan rawn au che a, i ṭanpuina kan rawn dil a. Lalpa, he thihna avanga tuartute thlamuanna awmpui ang che. An nunah Thlarau Thianghlim mak takin danglamna thlen la. Lalpa, nangmah beiseina an neih theih turin He thihna i malsawmna changtir ang che. Lalpa kan rawngbawlpui Lalnunthara chu Lalpa a ruang dai lai thlan hmunah kan lo zawh ta. Thawhlehniah chuan Lalpa kan inhmuh leh ngei pawh kan inbeisei a ni. Vawiinah hian Lalpa chu hmun chu kan tan buatsaih a nih avangin, vawiin helai kalkhawm zawng zawng te pawh hian chu hmun chu kan chan theuh theihna turin thlarau tharin nangin buatsaih theuh ang che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna, Pa Pathian kan Pa vana mi hmangaihna leh Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina kan tawh chu in zan hian ka tuar thei rawh se. Le, a bu tu ka bu to nia. Taoh khe chung hakhor rao pho le paiphi zaya, chung jan jan chung pherao lai nai. Khe bo area wo khe, brouh kthoi phohmo se mangkhor ong ha na. Khe boro khe leing la thai, hing khe klau khai bisong pho tongpai ou. Khe chung pherao lai phi za ha, hing khe boro rao khe hakhor chaonai rao kma rao tong leing la thai zaga. Khe bo khe main road se, main road ni jang sa se nai, jang khe mangkhor area. Nang nai nuhmai nai, hing khe joto no khakchang ha, aini channel nai tong rao next video chung malai phi nai.